ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, pakatipun ta arap ning milagrosong malarawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e la, e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itangan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud mu ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong anak mung matapat. Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekeng saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting COVID-19 at pangatuklas na ning epektibung panulu at bakuna niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, bilinan mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna, ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage, a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamuan mu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mika kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birheng kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli na ing kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding Obispo Lanay Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan ta ing kapigaganakan king piesta nang San Lorenzo ning Brindisi. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Jose Pepe Hizon, Tek Mendoza, Chris and Rona Gomez, Dindisun Pasial. Birthday Thanksgiving, Mercedes Nucup, Annette Magat, Javier Hizon Jr., Joel Mateo Manarang. Special intention, PIH Downey Hospital ER staff. Speedy recovery, Conchita Guanzon, Liam Munichi, Mario Supan, at Bel Trinidad. Successful operation, Mary Grace Rico. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Elmer, Domingo Senior, Domingo Junior, Aurora, Shirley, Maribel, Carmen, Maria, Benedicta, death anniversary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Rolly, Santos Junior, Adela, 40 days, Antonio, John RD, Manny, Jacqueline, Librado, at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Balen a pari, balen a ari, bansang iniwi, taung mepili, tayang kewali, busan na ning yatu, ban kaya munye, dana papatutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Balen a pari, balen a ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewali, busan na ning yatu, ban kaya munye, dana papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Na mauran ta ngeni, pero grasya yang ibat king Dios, pati ing uran. Na tune kailangan, lalu na ring kekatang kapatad a ortelano. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta la pa't pagsisyan ding kasalanan tamu, anyaran pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang migkalub pamangan king balayan mung atyu king disyertu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang minye king talimhaga ning ortelanong sasalbag bini, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe king panyulung mi king kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, pepakit mu ing kekang ligaya king yatu. Patnubayan mu ing obra ning kekang Iglesia, Saupan meng mipasyag king lagyu mu, manatili king kasalpantayanan, at miatad king kekang kaligtasan karing sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ibat Elim, miglakbe la ring memalen ning Israel, at king ka-15 aldo na ning kaduang bulan, manibat kanitang meko la Ehipto, miras la king disyerto na ning Sinai. Atyu pilatan ning Elim at ning Sinai. Karin king disyertu, pawalangan migreklamu kari Moises at Aaron. Ngara karela, "Mayap a gisanan na keng pemate ning Ginu karin king Ehipto. Karin makalukluk kami at makapangan karni, at aliwa pang pamangan anggang bisa kami. Dapot ikayu, dela yu kami keti king libutad na ning disyertu, ban paten yu kami mu palang danup." Ngana ning Ginu kang Moises, "Pauran kung tinape ibat banua para kekayu ngan. Sukat lang lage aldo-aldo ring tau, at tumipun ketang sapat para karing karelang aldo. Ing anti kaniting paralan, asubukan ku la, at akit nung balu rang tukyan ing kanakung panabilin. King kanamay aldo, sukat lang tumipun aduang ulit karakal kesa king titipunan da aldo-aldo, at saka ra isadya iti." Nganang Moises kang Aaron, "Sabian mu king kabilugan a balayan, ing datang la at makiarap king Ginu, uling dimdam na ing karelang reklamu." Kabang magsalita i Aaron king kabilugan a balayan, melikid la banda king disyertu, at kabud-abud, ing makasilo nang aslag ning kamalan ning Ginu, meyakit busal ning biga. Ngana ning Ginu kang Moises, "Dimdam ku ing reklamu da ring Israelita. Sabian mu karela, king potang sisilim, manikwa lang karning apangan da. At neng abak, mika atin lang tinape anggang bisa la. Kanita ra akilala king aku ing Ginu, ing karelang Dios. Inyang sisilim na, linto la ring dakal a pugu, at alus tikpan de ing kampu, at neng abak, atin ambun king makapadurut king kampu. Inyang mawala ing ambun, atin melakwan king babo ning gabun a balamu mapinu, maimpis a balamu duman. Inyang ikit da iti ring Israelita, e ra balung sabian nung nanu ita, at ngara king metung at metung, "Nanu iti?" Nganang mekibat Moises karela, "Iti ya ing pamangan a pigkalub na kekayu ning Ginu." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu pigkaluban na nung tinape ibat banua. Ing Ginu pigkaluban na nung tinape ibat banua. Seryareng pinyubukan ing Dios king pamanyawad dang pamangan a karelang kapad, angga king ing Dios lepastanganan de pa, ngara, "Agyu na kata waring pakanan keti king ilang?" Ing Ginu pigkaluban na nung tinape ibat banua. Makanyan man ing Ginu, minutus ya king biga, at inutus na lang mibuklat ding pasbul ning banua, pepauran yang mana ban apangan da, at pigkaluban na nung tinape ibat banua. Ing Ginu pigkaluban na nung tinape ibat banua. Inya ing tau king pamangan da ring anghel mengan ya, labis-labis ing pamangan a binye na karela, pepatyup ne ing angin ning aslagan, at ing angin ning mauli, king uli na ning keyang upaya. Ing Ginu pigkaluban na nung tinape ibat banua. Ing pamangan para karela, anting alipugpug nang pepauran, at peparatang yang dakal a ayup, a kasing dakal ning balas king pangpang ning dagat, pepagpa na la king pipagkumpuan da ring makapadurut karing karelang tolda. Ing Ginu pigkaluban na nong tinape ibat banua. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, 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 oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, tinipa ya king bale i Jesus, at minta ya king pampang ning dagat-dagatan. Pilupungan de ring dakal a tau. Nya sinake ya king metung a bangka at karin ya linukluk. Ding tau pakatalakad la king pampang. Tiru na lang dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Ating metung a ortilanung linwal ban salbag bini. King pamanyalbag na, ating bining digpa king lele dalan. Dinatan la ring ayup at tiktuk diti. Atin naman bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Sinibut agad iti. Dapot inyang mebilad king pali ning aldo, melanat, uling e malalam a yamut. Atin naman bining digpa king busal ning dikut a masuksuk. Melabung ing dikut at mesaul ing bini. Dapot ing bining digpa king gabun a mataba, tinubu at memunga. Ing aliwa tsa 100, at ing aliwa tsa 60, at ing aliwa tsa 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po sa lahat. Good morning po, Among. Sa panahon pong ito, paano makakaraos ang walang hanapbuhay? O, yung walang pinagkakakitaan. Dahil sa pandemic, marami raw yung nawalan ng trabaho at nawalan ng hanapbuhay. Kaya paano sila makakaraos? Yung pong mga Benedictine sisters, yung mga kapitbahay natin dati, iniisip ko po kung paano sila nakakaraos. Ngayon nga po, nakapagpagawa pa sila ng isang bayong monasteryo nila. At kasalukuyang ginagawa yung kanilang kapilya. Wala naman ni isa sa kanilang nagtatrabaho, naghahanapbuhay. Wala naman silang pinagkakakitaan. Though gumagawa sila ng mga hostya. Pero magkano bang kikitain nila dun? Pero nakakaraos. Nabubuhay nang may dangalan. Sa kabila ng yun ang buhay nila, no? Kaya naniniwala po ako talaga sa kasabihan, God will provide. God provides for His creation, lalo na sa tao. Kahit kami pong mga pari, ako, di naman ako naghahanapbuhay. Di naman. Wala naman akong pinagkakakitaan. Pero nakakaraos. Nabubuhay na maginhawa. Di naman nagkukulang. Sumosobra pa nga po eh. Kakapagtaka. At nakakatulong pa sa mga ibinibigay sa akin. God will provide. Pag-iisipin mo, parang napaka-imposible. Pag-iisipin mo, parang napakahirap. Pero nangyayari eh. Mga madreng nabubuhay na walang pinagkakakitaan. At kami mga pari. Pero kung mga imposible po yan, mas imposible ang buhay ng mga Israelita. Paglisan nila ng Egypt, dapat sana ayos na ang buto-buto dahil malaya na sila sa pagkaalipin. Eh, paano sila mabubuhay sa disyerto? Walang tubig, walang pagkain. Siguro sa kanilang paglisan sa Egypt, meron pa silang mga nabitbit na mga baon galing ng Egypt. Tubig at pagkain. Eh, ilang taon silang naglakbay sa disyerto? 40 years. Yung pagkain na dala-dala nila, eh, ilang araw lang yun. O baka wala mang isang araw, wala na. No? O kaya mga hayop na dinala pa nila, wala na yun. Hindi man sila nagtanim dun sa disyerto, hindi naman makapagtanim. Hindi naman sila nakapag-alaga ng mga hayop. Paano sila mag-aalaga ng hayop dun? And yet, to cut the story short, they survived. At nakuha nilang makarating ng promised land after 40 years. Paano sila nabuhay? God provides. Dito po sa ating ebanghelyo, patuloy nating pinagninilayan, no? Ito pong nangyari, history of Israel, sa ating unang pagbasa. The Great Exodus, no? At ito nga, ito, wala na sila sa Egypt, no? Pero nagrereklamo kasi paano nga naman sila kakain? Buti pang balik na lang sila sa Egypt. At least dun, may pagkain, pero dito wala. Pero ito nga po eh, kung paano nangyari na may pagkain dun dumating sa umaga eh, para daw mga tinapay, no? Na dun sa pag nawala na yung ambon, katapos eh, later on eh, meron silang karne, yung karne ng pugo in the evening. Saan nanggaling yun? Dahil nasa disyerto sila. At ito nga, inalagaan sila ng Diyos. Iningatan sila ng Diyos. God provides. Kung isipin po natin, napaka-imposible. Hindi pwedeng mangyari. Pero nangyari po. Nakaraos ang mga Israelita sa tagal nilang paglalagi dun sa disyerto. Siguro merong mga namatay dun, eh, no? Pero walang sinabing namatay sa gutom. Siguro namatay sa sakit. Pero walang namatay sa gutom. Ibig sabihin, parang walang napabayaan. Though ang mga Israelita ay pinabayaan nila ang kanilang pananampalataya. Every now and then, kumakangkang, bumubulong, nagrereklamo sa Diyos. Pero pinanatili ng Diyos ang kanyang pagkalinga at pag-aruga sa Israel. Ito pong ating ebanghelyo, parang napaka-imposibleng tutubo ang isang binhi sa mabato, sa matinik, sa daan-daanan. Napaka-imposible. Kaya sasabihin nating parang walang alam itong magsasaka sa kanyang paghahasik. Kasi dapat pinili na lang niyang itanim yung binhi sa matabang lupa, alam naman niya. Bakit kailangan pa niyang isabog sa matinik, sa mabato, sa daan-daanan? Kasi hindi naman 'to about farming. Ito'y ukol sa biyaya ng Diyos. Ukol sa Diyos na siyang nagpapatubo, siyang nagpapabunga, siyang nag-aalaga. Napaka-imposible tutubo sa matinik, sa mabato. Pero tignan niyo po, sa ating karanasan ngayon, may tumutubong mga puno sa parang mabatong lugar, no? Baka namumunga pa. At ito ang Diyos. Sabi natin, napaka-imposible, napakahirap. Pero He makes it happen. Siguro po, no, in the end, kasi ang lahat ay nilikha ng Diyos eh. Sa Kanya ang lahat. Kaya siyang namamahala sa lahat. Hindi man pala tayo dapat mangamba eh. Hindi man tayo dapat matakot kahit sa panahong ito ng pandemya. Kasi hindi naman tayong may hawak ng buhay natin. Hindi tayong may hawak ng mundong ito. Kundi ang lumikha, ang Diyos. He's the one who takes care of us. At ang kanyang malasakit ay higit pa sa malasakit natin sa ating sarili, sa isa't isa. Mas higit palak, no, ang kanyang pagkalinga at pag-aruga. His concern for His creation, lalo na sa atin, tao. He will provide. God provides for our needs. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na pinapaalalahanan ng ating mga pagbasa ng pagkalinga ng Diyos sa kanyang nilikha, lalo na sa ating mahal niyang nilalang na tao. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami." Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawa ne sanang atyu i Kristo karing sablang tau, kapamilatan ding lugud karing sablang balitang ning lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang gobyernu, ding gagawa nang batas, maging mabie la sanang pamipakit king lugud nang Kristo king balang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, makatagpu la sanang metung a Mother Teresa ning India, a mipakit karelang isipan nung Kristo, at magdusa yang kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, kapilan man sana, e ta la tatanggian saupan ding aliwa king lagyu nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, saupan mu ring sablang uring tau, mabandi ampon kalulu, maluka o makatuliran. Agyamang balu mung deti mu rin aduan ding pangapaku mu king krus. Ipagkalub mung agampanan mi la ring dapat pakalulu a depatan mu, inyang mabibie ka pa busal ding tau. Ikang mabibie at magari, manggaman kapilan. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Malu kami ngan kadilya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, akamtan mi sana ing kaligtasan kapamilatan da reting ain a daralan mi para king kekang karangalan. Tanggapan ming ganap a sakripisyung binye mu kekami. Panuanan me antimo ing depatan mu karing ain nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimo rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan ming meto yatu. Ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ning banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakmuba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na di Domingo Senior at Domingo Junior. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kakapatad, tangan pu, masya tamung ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan, peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, Mananu na sanang deting misteryo, pagkaluban da keng bayung parasan, at idala ra kami king metung a bayung bie kambe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inya ume tana, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw, marami pong salamat. Aldo-aldo kang Maria, gagale keng magsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugut kekeng tutu. King dalise pangamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugut kekeng tutu. King dalise pangamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugut kekeng tutu. Mayap at magrasyang oras kekayu ngan pu. Kumusta na kayu? Palagi ko pung kayabe king panalangin ku. Mekad dakal no pu ring sasangsing kekatamu uli na niting daranasan ta ngening pandemic. Ding milako kabiayan o kapanintunan, nung e man mebawas iti, ding meulila at mesakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainip na la at mabubuisit uling e la makalwalwal. Panalangin ku pin pu ing sana akabiusan taya ngan pare-parehu ing negatibung epektu na niti king kekatang pangkalahatan a kalusugan, king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamu. Ipagtapat ku pu kekayu, kayabe ing pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ku pung pagtapat kekayu, king ing parokya tamu, kabilang ya kareting mituran. Kareta pung first 9 months ku keti king parokya, uling dintang ku keni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwa tamu pung mekalikum o meka-save ditak. Pero inya pung memakbung ing pandemya, ditak-ditak, magigisan, magigisan, at megisan la pu reni. Kasi naman pu, misusundu ing kekatang gastusin. Ing pasweldu tamu, ing pamamayad kuryente, ampong danum, ing maintenance tamu, deng aliwa pa pung programang dapat tang tustusan. Siyempre pu, mebawas la reng sisimba, at milako tamu rentals king hall, ampo pa king mortuary. Nya makanyan pung ngana pin, melangi ne ing kekatang kabaning tipan. Uli na niti, deng pung abe ku keng Finance Council, ay apibalak mi ing gawang programa bang saupan taya pu ing kekatang parokya. At ini pung programa ngeni, dinan meng titulung Saup king Parokya nang Santa Monica, Kayaduangan da Ka. Iti pung programa nasa neng makalikum pondu para panustus karing sablang pamangailangan ning parokya tamu. Makananu kayung makapakiabe? Lapitan yu la mu pu reng abe ku keng Parish Finance Council ban makapagpalista kayu. At adinan da kayung karagdagan impormasyun dikil kaniti. O kaya, scan ye ing code king baba. So, asan ku pu ing kekayung taus-pusung pamakiadwangan kaniti. At mananu na sana ing Ginung Dios a mayupaya, ya nang balang mablas king kayapan yu at ganaka. Ini pu ing kekayung talasuyu, Among Arnie Serrano. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen.